Fakeɣ imahat s yiwen lemtel, ttṣeyyiɣ ad t-id-traduiɣ zi, yewwi-t-id lḥaqiqa, sliɣ-as i unnat-nni, wudem-nni n tsertit n Fransa, umi qqaren Mélenchon, yewwi-d yiwen lemtel iɛǧeb-iyi s waṭas, yenna-yas abeḥri ma yeǧhed, abeḥri ma yeǧhed, yettawi ula d les girouettes, s lmeɛna, xaṭer les girouettes akkenni d nutenti i d-ittemmalen la direction ubeḥri. Mi ticki yeqwa ubeḥri, ula d les girouettes-nni yettawi-tent ubeḥri. Lmeɛna-s, ticki yiwen ur yettaṭṭaf ara les principes-ines, yezmer ad t-yawi ubeḥri. Yewwi-t-id ɣef yiwen deg ukabar-ines, neɣ le groupe-nni i d-yennulfan, yettbeddil ṛṛay, ass-agi akka, ass-agi akka, yenna-yas attention, di lexṣara-s, yenna-yas axaṭer ilaq ad iẓer, yella lemtel i yeqqaren, abeḥri ma yeǧhed s waṭas, yettawi ula d les girouettes. Mačči kan yettemmal-d abrid ansa yetteddu ubeḥri, la direction à prendre, yenna-yas yettawi les girouettes, yettawi. Nekni, bien sûr, leḥwayeǧ akken nettawi-t ɣef uǧerǧur uyaziḍ, aǧerǧur uyaziḍ yettawi-t ansa d-yewwet ubeḥri, ad t-yawi. Akkagi ad t-yawi akka, akkagi ad t-yawi. Nezmer ad as-nini abeḥri ma yewwi-d, mačči d aǧerǧur uyaziḍ kan ad yawi, ula d ayaziḍ. Tanemmirt-nwen, s wakka ara ken-ǧǧeɣ s lemtel. Voilà, ttḥadaret aǧerǧur-nwen. Surfet-iyi, c'est une façon de terminer l'émission akini, s teḍsa d nnecṛa.